Asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurengnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ngayon aldaw, espesyal dahil sineselebrar niya ito ang kapistahan ni Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Kapistahan kan sa tuyang mahal na ina. Asin ang Santo Rosario, paboritong pamibiun niya ito. Simple, halagad, tinutukduan kita na isentro ang buhay niya to sa kagurangnan ni Jesucristo. Magagad kita ning kapatawadan sa tong makasalan, siring manin biyaya na kita maging mahigos sa pagpamibi kan Santo Rosario, sa pagrani, sa mahal na inatanganing urog kitang maging harani kay Jesucristong kagurangnan. Magagad kita ning kapatawadan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Ta nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mayroong manlugod sa to ang Diyos na makakaman, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na kaheraki kami. Kagurang nan kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, pabulosa sa samong mga puso, an sa imong grasya. Tanganing sa pagbareta kan anghel, kaming nagmidbid kan pagkanitawo ni Kristo sa imong aki. Sa pamibi ni Santa Mariang Birhen, makaabot huli kan sing pasyon na sin krus, sa kamurawayan kan pagkabuhay, liwat. Uli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kibamong nabubuhay yasin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Sa kuyang ipinagngangalas, napadaling tinalikdan nindo ang nagapod sa indo, huli sa grasya ni Kristo. Asin taibana ang marhay na barita na sinusunod nindo. Baku daw na igwanin Ebanghelyo, kundi tanagkapirasa sa indo, nagpariribok, asin buot naliwaton ang marhay na barita ni Kristo. Pinapatanidan ko kamo, na kun kami o sarong anghel, nahali sa langit, magrukyaw sa indo nin marhay na barita, na iba ang ipinagrurukyaw misa sa indo. Halion siya sa saindo. Giraray sinasabi ko sa saindo, ang sinabi ko na,
kan igwan nin magrukyaw sa saindo nin marhay na barita, na halion kan inako nindo, halion sa tahaw ninda. Ngunyan si Isay an buot kong matauan nin kagustuhan, an mga tawo nin Diyos. Kaumawan pa daw nin mga tawo, an sa kong hinahanap. Kung sagkod ngunyan, kaumawan pa nin mga tawo, an sa kong hinahanap. Bako daw kutaan na akong paralingkod ni Kristo, but kong ipasabot sa indo, mga tugang ang marhay na barita na ipinagrurukyaw ko sa saindo, bakong hanggang sa isip nin tao, huli tay pinagbubuot sa ko, asin dai itinukdo sa ko, nin si Isay man na tao, kundi ipinapahayag sa ko ni Hesukristo. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos, ginigirumdom nin kagurangnan, an sa iyang tipan, sagkod lamang. Kinigurumdom nin kagurangnanan sa iyang tipan, sagkod lamang. Sa bilog kong puso, magpasalamat ako sa kagurangnan, sa katiripunan nin mga banal. Dakula ang mga gibo nin kagurangnan, makawili-wili an sa indang kagayunan, simbag po. Kinigirumdom nin kagurangnanan sa iyang tipan, sagkod lamang. An gibo nin sa iyang kamot, an katutuuhan, asin katanusan, an sa iyang mga katugunan, tunay na masasarigan, magdadanay sa panahon na daing katapusan, ginibo ang katutuuhan, asin katanusan, simbag po. Kinigirumdom nin kagurangnanan sa iyang tipan, sagkod lamang. Tinubos niyan sa iyang banuaan, pinapasarig ang sa iyang pakipagtipan, banal asin pagtatakutan, an sa iyang ngaran, an sa iyang kaumawan, magdadanay sagkod lamang, simbag po. Kinigirumdom nin kagurangnanan sa iyang tipan, sagkod lamang. Matindog po ang kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umaon ang Diyos. Alleluia. Umaon ang Diyos. Alleluia. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. An maray na bareta na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sarong abogado nagtindog asin nagapot sa pagtukso kay Jesus. Maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran? Si Jesus nagsimbag, ano ang nasusurat sa tugon? Ano ang si imong nababasa? Ang abogado nagsimbag, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip. Asin ang si imong kapwa, siring sa imo man sana. Si Jesus nagsabi, tama ang simbag mo, gibuha iyan asin mabubuhay ka. Alagad, ang abogado, hudi ta gustong magpakamatanos, nagapot kay Jesus. Si Isay ang sa kong kapwa. Si Jesus nagsimbag. Sarong lalaki halay sa Jerusalem, pasiring sa Jericho, nahulog sa kamot nin mga tulisan,
hinubaan, kinulgan asin binayaan, na haros gadan. Nag-agi man sa dala na ito an sarong padi, pagkailing tinalikdan asin linihisan. Iyuman ang ginibukan Levita, na nag-agi duman pagkailing tinalikdan, asin linihisan. Alagad sarong Samaritano ang naglalakbay, nag-agi duman sa namumugtakan kan lalaki, asin pagkahiling na herak, dinulok niya, ang lalaki asin binugkos sa mga lugad. Dangan inulaan, ninla na asin arak. Isinakay sa iyang kabayo, dinara sa sarong-harong asin inataman. Kan masunod na daw, tinawan in 2 dinaryo, asin ang kagarong asin tinugon, at amanon mo siya, asin gabos na gasto, babayaran ko sa sakong pagbalik. Sa simong paghuna, arin sa tulungin ni ang kapwa kaidtong nahulog sa kamot ni mga tulisan. Ang abogado nagsimbag itong naherak sa iya. Si Jesus nagsabi, kung siring lakaw iyo man ang gibohon mo. Ang marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Mas maray na aga po sindo mga tugang. Tinataram na ang mga Katoliko dapat dai mga G kan Santo Rosario dahil bakong ngaya sa banal na kasuratan, tinaraman kita na dai kita magpangaji na paulit-ulit siring sa mga pagano. Mga tugang, ang mga pagano nangangaji sa kadakol ng mga Diyos-Diyosan. Nagahagad nintabang sa mga Diyos-Diyosan, nagsasarig sa mga Diyos-Diyosan. Kaya kadakol ninang pigrarani sa pagpangaji. Dai nindamidbid asin dai sinda nagbimidbid na igwasan ng sarong Diyos. Asinan ni pinadara niya, aking bugtong niya, si Jesucristo, ang tagapagligtas niya to. Ngunyan, ang hapot, kisay kita nangangaji sa mga Diyos-Diyosan o kay Jesucristo. Ang pagsanto rosaryo mga tugang, kung hihilingon tanggayo, ang sa tahaw kan pamibi na iyan, iyo ang ngaran ni Jesucristo. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asin mapo naman kita, sa pangduwang parte, kan pamibi simbagta, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Sa tahaw kan pamibi na yan, iyo si Jesus. Asin tinutok doan kita kan pamibi na ini, na pig-uulit-ulit na ang sa tuyang pinapamibian, sa paagi ni Maria, sa iyang ina, iyo mismo ang aki na si Jesucristo. Kaya bako kitang siring sa pagano pag nangangaji. Dahil ang pigtutubudan ta, iyo ang tunay asin buhay na Diyos, si Jesucristo. Asin sa paagi niya, nag-uumaw kita sinamimibi sa Ama, sa tabang, sa kapangyarihan, kan Espiritu Santo na ibinubo sa puso niya to. Gabos. Kaya, pinapagirumduman kita kan Santo Rosario, kan katunayan o kan ipinahayag ni San Pablo sa mga taga-Galacia sa Enot na binasa na ang ipinapahayag na ibanghelyo deng ibang-ibanghelyo kundi ang ibanghelyo ang marhay na bareta ni Jesucristo. Ang mga katukduan niya. Asin kumbaga sa pamibi kay Maria, ang Hail Mary, uya, ang ibanghelyo. Ang Santo Rosario, pagpamibi kan, ibanghelyo. Tadyan nga ni, sa bago magpuon ang sarong dekada ng pagpamibi nin Santo Rosario, ini mga 10 tarakagurang na no Hail Mary, bakong pigaan nun siya ta, kung ano, partikan misteryong magayagaya o mamundoon, o maliwanag, o mamarawayon. Bakong ang mga inaanunsyo dyan, ang itinataramta, ang mga inagihan nin kagurangnan, na sa pag-aging inini kagurangnan nahiling ta, nakaiba niya ang mahal na ina, si Maria.
Kaya ang Santo Rosario, sarong pagpamibi, kan Ebanghelyo, kan mga agi-agi, kan misteryo, kan mga agi-agi, na Jesucristong kagurangnan. Asin lugod, ang pagsanto Rosario, sarong pagpamibi kan Ebanghelyo, bako sa ng sanguso. Minsan gayod, tama man ang mga kritisismo laban sa mga Katoliko, dahil ang pagpamibi, sagkod siya na sa ngimot. Kundi ang pagpamibi na ini, nagdadara sa sato ning kabukasan ning puso sa kapwa. Ang Ebanghelyo ngunyan manungod sa kapwa. Kung ano man ang gadaan, pinaka-urog sa gabos, o kung ano ang dapat nagibuhon, taning makamit ang buhay na din kasagkoran. Ang tinutukdo digdining kagurangnan, pagkamot sa Diyos, asin pagkamot sa kapwa. Pero kung ang sentro ta si Jesucristo, ang sa tuwing pagpamibi, asin pagsarig yaon sa siya, nadadaraan puso ta sa pagbukas sa kapwa. Sisa ining kapwa, ang Diyos na nagmaawot na maging kapwa niya to. Siya na sa paghiling kan mga pagano harayoon, siya na tunay na Diyos, buhay, irina ni panggayoan sa diri niya sa sato, sa paagi ni Jesucristo. Kaya siya ang kapwa, ang Diyos na naging kapwa niya to. Asin sa paaging kay ning kapwa na si Jesus, kita irina ni sa Diyos, asin sa lambang saro. Kaya ang pagkamot kay Jesucristo, ay tinutok do sa to sa pagpamibi kan Santo Rosario, nagdadara sa to sa pagkamot man dapat sa kapwa. Kaya sagkod na dai kitan, dai nahilingan sa to, ang pagkamot sa kapwa, siring kan pagkamot ni Kristo ng kapwa niya to. Gayod tama man ang mga tinataram, gari kamo mga pagano, kadakol nindong tinataram, pero dai man nahihiling sa sindong gibo. Dahil day ka muna mumuot sa sindong kapwa. Madipisil mga tugang, maamot sa kapwa dahil nangangahulugan ka iyan na aakuon mo siya sa pagkatawo niya, kung ano siya. Sa kaluyahan niya, sa pagiging makasalan niya, inaako ta, kinakamutan ta, dai kinakamuhian. Iyo, tataraman kan sala. Pero sabi nga nin sabi nin, tinutokdo sa to na hate the sin but love the sinner. Kaya ang Santo Rosario sarong iskwilahan na nagtutokdo sa to kan pagkamot na nagmimidbid kan kapwa. Ang Diyos na naging kapwa niya to, asin sa paagi kan sa tuyang kapwa-tawo na ibabalik man niya to ang pagkamuot sa Diyos. Minsan, dahil ini nakakatumbas sa urog kadakulang pagkamot ng Diyos. Ang mahalaga, sa limitasyon nga to bilang tao, sinasabuhay tan tinutukdo kan Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo na yaon sa Santo Rosario. Magtindog asin idulot niya to ang pamibi kan sa tuyang banwaan. Kita na ginibong mga asin inapod maging kapwa sa lambang saro. Magtinarbangan kita sa paaginin pagpamibi.
asin pakikidumamay sa lambang saro. Bilang mga aki nin Diyos, kita magsabi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pabibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An bilog na banawaan nin Diyos, tanganing sa pagpangadyi kan Santo Rosario, paghurup-hurupon ng mga misteryo nin sa tuyang kaligtasan, ipakimahirak niya to sa kagurangnan. Kagurangnan Hinanyugaan hinanyugaan sa mong pabibi. Ang gabos na pamilya sa Pilipinas, tanganing sa pagpangadyi kan Santo Rosario, magkasararo sa pagtubod, asin pagkamuot ki Kristo, ipakimahirak ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagpangadyi kan Santo Rosario, iwaras ang biyaya nin katuninungan sa bilog na kinaban, ipakimahirak ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satuyang pagpangadyi kan Santo Rosario, matabangan kita sa pag-arog ki Kristo, ipakimahirak ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani nakitagabos na uyadigdi sa satuyang pagpangadyi kan Santo Rosario, iligtas sa anuman na kasalan, asin kasakitan, ipakamahirak ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Hinanyuga amaan sa mong pamibi, huli man sa na Keso Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Ang katoninungan, iwinawalat ko. Ang sa kong katoninungan, sa indo'y tinata. Magdanay kamo sa ko, sa induan kaugman ko. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asin sindong atang maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod nin kagurangnan na natang sa imong makamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, gibuwa kaming danay na maninigo sa mga idinulot na atang asin mag-umaw na gayo sa mga misteryo kan bugtong mong aki. Tanganing magkanigo kaming magkamit kan siyang mga panuga. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangalas sa kusugan kan gabos na santo sa sinurog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Mariang Birhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak kandungawon mo ang simong surugoon sa siyang kapakumbabaan asin itinaumuhudi sa iya an paraligtas nin tao anak imong si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya hukbo nin mga angeles nagsasamba kan simong kamahalan nag-oogma sa tubang mo sagkod paman. Nagarang kami na ipagbuot mo na makasanong sinda an sa mong mga tingog sa kugmanin mga magkairiba na nagsasabi.
Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladan ng minadigdi, sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo ding gabos ni kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon. Nagko siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini. Dainiyon sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyaman ing kadis sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainiyon kadis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadahan mo, kagurahanan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ing kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaharang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan ang simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin sa liwanag kan si imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay ito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kay ras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan,
kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na simpi na tuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman yamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sural daw, ito mo samuya ngunyam, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahada na sinakapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sindo ang sakong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahon po kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, tawi nin katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod, sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagtago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin yan sa kong kalag mao umayan.
sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kakurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutanasin ako. Mamibi kita. Sa Santa Misang ini, ipinabibitaan mga intensyon na inintriga sa to sa kalag ni Nestor, Jeremias, Marta, mga pasasalamat ni Mr. and Mrs. Melvin J. Cabonegro, Garcia family, asin si regalo nin buhay kay Joshua Imperial D. Asin kay Joel Pauline Imperial D. Mamibi kita. Kaguragnan sa muyang Diyos, namimibi kami, namantang nakisumaro sa siyang mga pagsakit, kaming nagaharubay sa sakramentong ini, kan pagkagadanasin pagkabuhay liwat, kan simong aki, magkanigong makisumaro sa siyang ranga, asing kamurawayan siring manhuli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong Espiritu. Sa pangataman kan mga pamibi, asin pagsurog, kan sa tuwing mahal na ina, biindisyonan kamo ning Diyos sa makakaman na nama, asin nanaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katunungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu, benedicta tu in muliga rebus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,
Spiritus, fructus ventris tui.